Фараст азы размӕ райдтон нӕ адӕмы истори, нӕ адӕмы равзӕрдыл кусын. Уымӕй размӕ кастӕн бирӕ ахуыргӕндты, фӕсайрӕнаг нӕхиуӕтты, фӕлӕ уӕддӕр цыдӕр гуырысхойаг уыди уыдоны интерпретаци нӕ сывзӕрды тыххӕй. Емӕ уӕд бавдӕлдтӕн ӕмӕ бынтон рагон замантӕй райдтон архайын. Райстон рагон дуры заман ӕмӕ суанг уырдыгӕй цӕуын райдтон нӕ адӕмы сывзӕрдыл. Цӕмӕ райдтон рагон дуры заманӕй? Ну, кӕд ӕй исчи не мбары, уӕд рагон дуры заман, ома палеолитӕй йӕ кӕрон, рагон дуры заманӕн йӕ кӕрон, палеолиты заман. Уый тыххӕй ма 13 000 азы размӕ ӕрцыдысты цаутӕ, кӕцытӕн, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг куы сывзӕрди, уӕдӕй фӕстӕмӕ прецеденттӕ бирӕ нӕ уыди ахӕм цаутӕн. Цы уыди, уый та уын бамбарын кӕнон. Ӕрцыди афтӕ ӕмӕ стъалы, кӕцы хуыйны Сириус, иронау Бонвӕрнон, уый срӕмыгъта. Ома уый иунӕг стъалы нӕ уыди, фӕлӕ уыдысты ӕртӕ стъалыйы: Сириус А, Сириус Б, Сириус С. Ӕмӕ срӕмыгъта Сириус Б. Хъуыддаг уый мидӕгимӕ уыцы цау, уыцы срӕмыгъд ӕркодта стыр фыдбылызтӕм зӕххы, нӕ планетӕйы. Арты бын фӕци планетӕ, стыр астероидтӕ, метеориттӕ хауын райдыдтой, доны ивылд ма афтӕ дарддӕр. Тынг бирӕ фесӕфти адӕмӕй дӕр, цӕрӕгойтӕй дӕр. Мӕ уыцы цаутӕ адӕмы памяти баззадысты. Ӕмӕ уӕдыккон адӕм тас сӕ баззди ӕмӕ хъуыды кӕнын райдыдтой. Ууыл цы йӕ бон у мӕ ногӕй та уыцы цаутӕ сывзӕрой. Ӕвӕццӕгӕн уӕм стыр диссаг фӕкӕсдзӕни, фӕлӕ уӕды заманы адӕм нырма нӕдӕр зӕххы куыст кодтой, нӕдӕр фосдарыны хъуыддаг зыдтой. Цардысты цуанӕй ӕмӕ ӕмбырд кодтой алыхуызон дыргътӕ ӕмӕ уымӕй цардысты. Фӕлӕ диссаг цы у, 12 000 азы размӕ хъӕусы цуанӕттӕ ӕмӕ ӕмбырдгӕнджытӕ сарӕзтой объект, кӕцы ӕртӕккӕ хуыйны Гёбекли-Тепе. Мӕнӕ ай у къам, кӕцыйӕ уынут, ис ноджы бирӕ къамтӕ. Уӕ бон уымӕ сӕ интернеты ссарат ӕмӕ сӕ фенат. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕгимӕ канд ӕрмӕстдӕр Гёбекли-Тепе нӕ, фӕлӕ ма Ахӕм объекттӕ арӕзт ӕрцыди кӕмдӕр иу аст. Мӕнӕ ацы картӕйыл ам зынынц мӕнӕ ахӕм ацы картӕ чи арӕзта, уый сӕ бахахх кодта куыд Т-йы хуызӕн цыртытӕ. Ӕмӕ куыд кӕсут, уыдон иу ран сты ӕмӕ сты аст. Картӕйыл уыдон арӕзт ӕрцыдысты, ома бынаты арӕзт ӕрцыдысты, кӕцы хауы цӕугӕдон Ефраты гуырӕнтӕм тынг ӕввахс. Ӕр куы ахъуыды кӕнӕм, цы функци хастой ацы объект, цы функци хаста. Бирӕ ахуыргӕндтӕ раздӕр хъуыды кодтой, цы уыдон сты кувӕндӕттӕ. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕгимӕ кувӕндонӕн ахӕм вазыгджын объект уӕды заманы цӕмӕ хъуыди аразын. Мӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн ӕй ахуыргӕндтӕ дӕр райдыдтой ӕмбарын, цы бынтон кувынӕн нӕ уыдысты. Ӕз ӕрцыдтӕн ахӕм хатдзӕгмӕ, цы уыдон уыдысты энергион объекттӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕмӕдӕр тынг диссаг фӕкӕсдзӕн сӕ нысан. Фӕлӕ уыцы объекттӕ чи сты, гӕнӕн и, ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ уый бӕлвырд у, уый уал у нырма куыд гипотеза, версия. Цы уыдон уыдысты ӕртӕккӕйы мӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕйы терминологимӕ гӕсгӕ уый хуындаид космикон тӕссагдзинады ныхмӕ ӕрлӕууӕны фӕрӕз. Фӕлӕ куыд архайдта ӕртӕккӕ, ууыл нӕ дзурдзыстӕм. Ӕз ӕй мӕ статьяйы ныффыстон. Статья хуыйны Эфратионы царциаты истоки мировой цивилизации. Кӕмдӕр минимӕ ӕссӕдӕ азы куы рацыди, уӕд стӕй ацы объекттӕ чи сты, уыдон ныгӕд ӕрцыдысты. Ома сӕ адӕм сӕхуыдтӕг зӕххы бын фӕкодтой. Хъуыддаг уый мидӕгимӕ Царциаты таурӕгъты чиныг Царциаты таурӕгъ, кӕцы 2007 азы рӕмбырд кодта ӕмӕ рауагъта Тахъазты Федар. Уым ис Уыцы кӕй сӕ баныгӕдтой ӕмӕ кӕй уыдысты, уый тыххӕй ӕмрӕнхъон, ома параллель. Мӕнӕ мын ӕй бакӕсдзынӕн. Иннӕ хатт дӕр та еугуыппартӕ самадтой тох Сарзоимӕ. Сарзой та йӕ сынӕг донырдӕм скодта. Йӕ дӕй чъылдымӕрдыгӕй донбеттыртӕ цӕвын байдыдтой ӕмӕ суынӕг нӕ, уый дзы ницӕмӕн хъӕуы. Сарзой Не, давай афтӕ. Иннӕ хатт дӕр та, иннӕ хатт дӕр та еугуыппартӕ самадтой тох Сарзоимӕ. Сарзой та йӕ сынӕг донырдӕм скодта. Уӕдӕй чъылдымырдыгӕй донбеттыртӕ цӕвын байдыдтой ӕмӕ суанг суынгӕг ис Сарзой разӕй сур зӕххӕй йӕ еугуыппартӕ цавтой чъылдымырдыгӕй Донбеттыртӕ. Ӕмӕ йын гӕнӕн нал уыди, Сарзой буар сыхырнау хуынчъытӕ кодта, бирӕ фӕцагъта еугуыппартӕй, Донбеттыртӕй, йӕ цӕлхъ фехста ӕмӕ Бонвӕроны халагъуды сӕмбӕлдис. Бонвӕрнон цӕлх фелвӕста ӕмӕ разгъордта, фӕлӕ уӕдмӕ Сардой амарди. Бонвӕрон цӕлхӕй Сарзой алыварс хох ӕркодта ӕмӕ скуывта: Ме сфӕлдисӕг, ам мын зӕппаз куыд феста, Сарзой йӕ мидӕг цы фӕуа. Цы ныгӕд ӕрцыди, уый тыххӕй бирӕ археологтӕ ӕмткӕй ӕмдзырд ӕмдзырдӕй сырӕзт ууыл, цы уый ныгӕд ӕрцыди уыцы объект ууыл. Ӕмӕ Царциаты таурӕгъты та йын ис ӕмрӕнхъ. Ныр, ӕвӕццӕгӕн, сымах фӕдис кӕндзыстут ӕмӕ 12 мин азы размӕ объект, кӕцы ӕртӕккӕ хуыйны Гёбекли Тепе, ӕмӕ махмӕ уый цы бар дары? Хъуыддаг уый мидӕг и, ӕмӕ канд ӕрмӕстдӕр ацы иу ӕмрӕнхъон нӕ, фӕлӕ ма ноджыдӕр ис. А уыцы иу заман Гёбекли Тепейы ракъӕхтытӕ куы цыди, уӕд ма ноджы иу объект ракъахтой. Ӕмӕ хуыйны Карахан Тепе. Ам ис дзыхъхъы мидӕг. Хъуыддаг уый мидӕгимӕ дзыхъхъы ис цыртытӕ. Мӕнӕ сӕ уынут. Фӕлӕ дзы иу цырт чи у, уый хицӕн кӕны иннӕтӕй. Ам цырты сӕр ис, археологтӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕ стай, ома стай цырты сӕр. Дзӕуджыхъӕуы ис зынгӕ фольклорист Фидараты Ларисӕ. Ӕмӕ уый куы касти ацы къаммӕ, уӕд ӕмрӕнхъон скодта, ссардта Нарты кадджыты, мӕнӕ ацы чиныджы, кӕцы 1989 азы рауагъта Гуытъиаты Хъазбег. Ныр 73 фарсыл ис ахӕм абзац. Дӕ фыдӕхӕй фесӕфӕм нӕ хистӕр абон дыууӕ лӕппуйыл сӕмбӕлдтӕн Ланцы лӕгӕты цур. Дыууӕ стыр домбаимӕ хъазыдысты мӕ сӕ ничи куымдта басӕттын. Домбайты-иу уыцы лӕппутӕ сӕ сӕртыл ӕвӕрдтой ӕмӕ-иу сӕ хӕрдмӕ фехстой. Стӕй та-иу сӕ кой абадтысты ӕмӕ-иу сӕрсӕфӕн къӕдзӕхты сӕрты уыцы иу сӕррӕтт акодтой. Уый дын дыккаг ӕмрӕнхъон. Хъуыддаг уый мидӕгимӕ, ӕвӕццӕгӕн, чидӕр ахъуыды кӕндзӕн, цы уый куыддӕр ӕнӕбары у, уырыссагау случайность, фӕлӕ ӕртӕккӕ ма гыццыл фӕстӕдӕр ноджы иу ӕмрӕнхъон ладзурдзыстӕм. Ныр та уал ахъуыды кӕнӕм ууыл, ӕмӕ Царциатӕ раздӕрӕй куыд загътон, Царциатӕ нын цы бавӕййынц. Афтӕ рауади мӕ Царциаты таурӕгътӕ ис ӕрмӕстдӕр махмӕ, ирон адӕммӕ. Ӕмӕ гӕнӕнимӕ ма Царциаты сӕ баззӕдтӕгты канд ӕрмӕстдӕр мах не стӕм, фӕлӕ ма Кавказы адӕмтӕй чидӕртӕ ноджы уыдонмӕ хауынц. Ацы аз январы ӕз ныффыстон статья, кӕцыйы бахахх кодтон, цы ӕр мӕнӕ куы райсӕм бӕрзонд хӕхты цы гуырдзиаг зынӕмттӕ цӕры, уыдон дӕр хауынц Царциаты баззӕдтӕгтӕм. Уыдон сты Сван, Рачъа, Мтиул, Мохев, Хевсур, Тушин ма афтӕ дарддӕр. Канд ӕрмӕстдӕр уыдонмӕ нӕ, фӕлӕ ма мӕнӕн не скӕсӕн сыхӕгтӕм дӕр, мӕхъӕлмӕ, уыдонмӕ дӕр уыцы тугӕй хӕццӕ кӕны. Цыдӕр хай Балхъарӕн йӕ кӕцыдӕр хай, Хъӕрӕсейӕн дӕр йӕ кӕцыдӕр хай, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Царциаты таурӕгъты фыст и, цы Царциатӕ уыдысты стыр ӕмӕ тыхджын мыггаг. Мӕ лӕуи зыны, цы тынг парахат кӕй уыдысты, уый. Мӕ уӕвгӕ Кавказы сагуырдтой, кӕд ӕмӕ Ефраты былтыл цардысты, уӕд. Хъуыддаг уый мидӕгимӕ ӕрдӕбон куы кастӕн Царциатӕй уыцы скъуыддзаг, уӕд дзы ӕз загътон, Царзой кӕимӕ тох кодта, уый. Уыдон уыдысты Донбеттыртӕ ӕмӕ еугуыппартӕ. Куыд ӕй зонӕм, еу уый тауинаг у, уырыссагау хуыйны проса. Ӕмӕ просайы культурӕ, ома канд ӕрмӕстдӕр проса нӕ, фӕлӕ ма ноджы карк, абрикос, уыдон нӕм ӕрбацыдысты дард скӕсӕнӕй. Ӕмӕ сӕ ӕрбахастой уыцы культурӕ сино-кавказаг ӕвзӕгтыл чи дзырдта, уыдон. Йӕ Донбеттырты куы райсӕм, уӕд мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уыдон та ӕрбацыдысты Ныгуылӕн, цӕгат-ныгуылӕн Индийы, Индостаны хайы. Уым уыди кӕддӕр цивилизаци, скодтой горӕт, кӕцы ӕртӕккӕйы доны был. Хуыйны Камбейы донбакалды, уым ис ӕртӕккӕ уыцы горӕт, 4-5 метры доны бын. Ӕмӕ кӕддӕр дон, ома дунеон фурды дӕттӕ уӕлӕмӕ цӕуын куы райдыдтой, уый тыххӕй мӕ их тайын райдыдта, куыд ӕй зонӕм, афтӕ. Ӕмӕ дон уӕлӕмӕ цӕуын райдыдта, Фӕдӕлдон и, ӕмӕ уыцы цӕрджытӕ чи сты, уыдон цӕгатырдӕм цӕуын райдыдтой, Инды былтыл, Инд, цӕугӕдон Инды былыл сарӕзтой цивилизаци, кӕцы ӕртӕккӕ хъуыстгонд у, уый хуыйны Харраппы цивилизаци. Ӕмӕ ахӕм дӕр арӕзт ӕрцыди бӕлвырд ахӕм горӕт, сӕ архитектурӕ тынг ӕмхуызон у, фӕлӕ ноджы ма иу хай чи у, уыдон та аздысты ныгуылӕнырдӕм ӕмӕ Тигрмӕ Ефрат кӕм баиу вӕййынц, уырдӕм бахӕццӕ сты ӕмӕ уым уӕлӕмӕ аздысты Тигрмӕ Ефраты гуырӕнтӕм, уыцырдӕм. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, афтӕ дыууӕрдыгӕй кӕй ӕрбацыдысты хуссарӕй мӕ скӕсӕнырдыгӕй, уыцы знӕмттӕ афтӕ Царциатӕн сӕ цӕрыны ареал фӕкъаддӕр и, кӕннод сӕ ӕрбацӕуӕг знӕмтты дӕлбар бахаудысты, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ бирӕтӕ та сӕ райдыдтой фӕйнӕрдӕм цӕуын. Фӕлӕ уыцы миграцитӕ чи сты, уыдон канд ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй нӕ уыдысты, цы тыхджындӕр знӕмттӕ ӕрбацыдысты, уый тыххӕй. Ам хъуыддаг уый мидӕг и, мӕ 1100 азы куы рацыди, уӕд Царциатӕ райдыдтой аразын хъӕутӕ, дурӕй хӕдзӕрттӕ. Сӕ цивилизаци тынг бӕрзонд сси. Зӕххы куыст дӕр райдыдтой, фосдарыны куыст дӕр. Ӕмӕ уый сын радта фадат, цӕмӕй сӕ нымӕц фӕфылдӕр уа. Мӕ иугӕр сӕ нымӕц куы фӕфылдӕр и, уӕд сӕ социалон структурӕтӕ чи сты, уыдон дӕр фӕвазыгджындӕр сты. Къухдариуӕг кӕнын хъуыди бирӕ адӕмӕн, ӕмӕ уый тыххӕй та кӕд раздӕр сӕ раззагдӕр социалон структурӕ уыди знӕмт, уӕд ӕртӕккӕ та, ӕвӕццӕгӕн, фӕвазыгджындӕр и. Ӕмӕ ам ӕрцыди ивдзинӕдтӕ. Гъер ивдзинӕдтӕ та цавӕр уыдысты? Хъуыддаг уый мидӕг и мӕ фыццаг фӕзынгӕ идеологи сын уыди арӕзт, мӕнӕ цы цауты кой кодтон 13 000 азы размӕ, уымӕ гӕсгӕ арӕзт. Ома Сириус, Бонвӕрон, уый банымадтой уыцы адӕм тынг вазыгджын бардуагыл ӕмӕ ерӕй истори зонынц, цы Сириусы ном баззади бирӕ мифологиты, зӕгъӕм, Египеты уый Изида, ноджы ма ӕндӕр мифологиты дӕр. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг и мӕ дины хъуыддаг тынг вазыгджын хъуыддаг у ӕмӕ цӕимӕ баст у, уый дӕр бамбарын хъӕуы. Германы ацы картӕмӕ куы ркӕсӕм, уӕд мӕнӕ ацы тар бынат чи у картӕйыл, дунеон наукӕйы уый хуыйны, уый хуыйны дунеон наукӕйы. Полумесяц, ома иронау, ӕвӕццӕгӕн, уыдзӕни сыгъзӕрин ӕрдӕгмӕйы. Йӕ комкоммӕ тӕлмацӕй куы ракӕнӕм, уӕд. Цӕмӕй бӕрӕг у ацы сыгъзӕрин ӕрдӕгмӕй? Бӕрӕг у уымӕй, цы уым сывзӕрди зӕххы куыст, бирӕ дзы фӕзынди хъӕутӕ, адӕмы нымӕц фылдӕр кодта. Ӕмӕ хъуыддаг уый мидӕгимӕ зӕххы куыст фыццаг райдыдтой сылгоймӕгтӕ. Уый тыххӕй ма уыдон ӕмбырд кодтой алыхуызон дыргътӕ, гагатӕ, зыдтой кӕрдӕгимӕ кусын, мӕнӕуимӕ кусын, мӕ фыццаг уыдон райдыдтой. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ уыцы заманты уыди сылгоймагӕн стыр кад, наукӕйы хонынц матриархат. Фӕлӕ зӕххы куыст кодтой къӕпийӕ. Ӕмӕ уый сылгоймагӕн йӕ бон кӕнын уыди. Фӕлӕ стӕй куы райдыдтой хизын, зӕгъӕм, фосы тыхмӕ, цӕмӕй бахуым кӕной, гутон ма ӕндӕр фӕрӕзтӕм, уӕд уым бахъуыди лӕджы кусын. Ӕрфосдарыны хъуыддаг та рацыди лӕгӕй, уый тыххӕй ма лӕг уыди цуанон, уый цӕрӕгойты миниуӕг хуыздӕр зыдта. Ӕмӕ ӕрцахуыр кодтой лыстӕг фыс, фос ӕмӕ стурвос. Фӕлӕ фосдарыны хъуыддаг куы райдыдта, уӕд уым дӕр та бахъуыди, уый уӕззау куыст уыди, уым хъуыди тых, ӕмӕ та лӕджы бахъуыди ууыл кусын. Ӕмӕ уӕд сабыргай матриархат райдыдта ивын патриархатӕй. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Дӕргъвӕтин рӕстӕг сывзӕрыди фӕлдзӕуӕн дуг, кӕцыйы ӕрцыди ивындзинӕдтӕ, куыд адӕмы социалон структурӕты, афтӕ сӕ цӕстӕнгасы дӕр. Ома матриархат райдыдта ивын патриархатӕй. Уымӕ гӕсгӕ Хуыцӕутты пантеоны дӕр ивдзинӕдтӕ райдыдтой цӕуын, ӕмӕ сыл хуыцӕуттӕ бынаты райдыдтой ахсын лӕг нӕл хуыцӕуттӕ, афтӕ йӕ зӕгъӕм. Уый фӕстӕдӕр уыди, Гыццыл фӕстӕдӕр, фӕлӕ уыцы фӕлдзӕуӕн дугмӕ ноджы ӕрцыдысты ахӕм цаутӕ, кӕцыты рӕзты рацӕуӕн нӕй, мах сӕ хъуамӕ уый тыххӕй дӕр иу цалдӕр ныхас зӕгъын хъӕуы. Хъуыддаг уый мидӕгимӕ уыцы адӕм чи сты, хъуыддаг уый мидӕгимӕ уыцы цуанӕттӕ, ома цуанӕттӕ куы уыдысты, нырма куы нӕ фӕзынди зӕхкуыст, фосдарыны хъуыддаг, уӕд адӕм знӕмттӕ кӕрӕдзимӕ базар кодтой. Археологтӕ уыдон уыцы хъуыддаг ирдӕй ӕвдисынц, цы кӕцӕйдӕр сӕм цыди иу хуызы ӕрмӕджытӕ ӕмӕ сӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ хӕхты мидӕг уӕды заманы арӕзтой алцыдӕр дурӕй. Сӕ хӕцӕнгарз дӕр, сӕ кусын фӕрӕзтӕ дӕр иууылдӕр арӕзтой сӕ дурӕй. Дуртӕ куыдӕй зонӕм, афтӕ алыхуызон пародӕмӕ хауынц. Ӕмӕ чи дзы фидардӕр у, чи дзы лӕмӕгъдӕр у. Хъуыддаг уый мидӕг ӕмӕ цуанӕтты хсӕн тынг кадджын уыди ахӕм дур, куыд обсидиан. Уый фӕзыны вулканы архайды фӕстӕ. Ӕмӕ обсидиан уымӕй базар кодтой Ер мӕнӕ Сомихстон кӕм и, Арарат, уым тынг бирӕ сты йӕ гуырӕнтӕ. Мӕ уырдыгӕй хастой. Ӕвӕццӕгӕн, фӕзынди ахӕм адӕм, кӕцы уыцы хъуыддаг арӕзтой ӕмӕ парахат кодтой обсидиан ӕгас уыцы регионы. Фӕлӕ ма ам хъуыддаг уый мидӕг и, мӕ уӕды климатмӕ гӕсгӕ. Гъер Ефрат ӕмӕ Тигры гуырӕнтӕ куы райсӕм, уӕд уӕды заманы уым зади хъӕд, уымӕй дӕр тар хъӕд, ома фӕндӕгтӕ дзы уыйбӕрц нӕ уыди, ӕмӕ пайда кодтой цӕугӕдӕттӕй. Ома цӕугӕдӕттыл куыд транспорты фӕрӕзтӕ, афтӕ сӕ пайда кодтой. Ӕмӕ иуӕй-иу знӕмты раздзогтӕ, ну, фӕтӕгтӕ, уыдон йын йӕ пайда фӕфиппайдтой, цы Цӕугӕдон сӕ дӕлбар куы бакӕной, транспорт сӕ уыцы транспорты фӕрӕз сӕ дӕлбар куы бакӕной, уӕд уымӕй пайда исдзысты. Ӕмӕ уӕд хъуыддаг уый мидӕг и, ӕмӕ Царциаты ӕвзагыл ууыл дӕр ӕз бакуыстон, ме рабӕрӕг кодтон, цы ахӕм слог ТБ, ауый хауди донмӕ. Ома ТБ уый нысан кодта дон дӕр, пар дӕр, их дӕр, ома донмӕ схауы йӕ алыхуызон хӕрзхъӕддзинады. Ӕмӕ иугӕр дон сӕ цӕугӕдон сӕ къухы бакодтой, уӕд сӕ схуыдтой табутӕ. Царциаты таурӕгъы уыдон кой ис. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг и, ӕмӕ цӕугӕдӕттӕ бирӕ уыдысты, табутӕ дӕр сарӕх сты. Ӕмӕ уый райдыдта хъыгдарын уыцы рагон экономикӕйы размӕдзыды быцӕутӕй нывӕрдта. Ӕмӕ уый афтӕ бирӕ хъуамӕ муал ахастаид. Ирон ныхас и фыдлӕг ӕмӕ, дам, фыд-заман бирӕ нӕ хӕссынц, ӕмӕ фӕзынди иу се хсӕнӕй, уыцы табуты хсӕнӕй. Адӕймаг Царциаты таурӕгъты ис йӕ кой. Йӕ ном хуынди Кавказ. Кӕцы расидти сӕ ныхмӕ тох. Ома, афтӕ зӕгъӕнимӕ уый уыди фыццаг революцион ивдзинӕдтӕ ауӕды заманӕн. Ӕр гӕнӕнимӕ уыцы иугӕр уыдон быцӕу вӕрдтой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ныхас табу, ома быцӕу, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уырдыгӕй цӕуы. Ӕмӕ цӕмӕ ркодта уый? Царциаты таурӕгъты Кавказӕн ис 18 фырты, кӕцыты Уый ӕрвыста алырдӕм, ома уыцы идеологи, Кавказы идеологи парахат кӕной. Ӕмӕ йӕ бындур цы уыди уыцы идеологийӕн? Ӕр мифологийы куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыдон тох кодтой каннибализмы ныхмӕ. Тыххӕй уӕды заманы ахӕм цаутӕ дӕр дзы ис, уый наукӕ дзуры. Ӕгъдауыл тох кодтой, ома цӕмӕй адӕмы удхарӕй мачи мара, цӕмӕй сын бартӕ уа, ӕмбарджын уой, ма афтӕ дарддӕр. Кавказы фӕстӕ, ӕрӕй куыд зонӕм, алы идеологи дӕр фӕзыны йӕхи. Хъуыддаг уый мидӕгимӕ рӕстӕг куы рацыди, уӕд уыцы ӕвӕццӕгӕн иумиаг идеологи фӕзынди къабӕзтӕ. Ома цыдӕр территорийыл гыццыл ӕндӕр хуызы сӕ трактовкӕ кӕнын байдыдтой. Ма сӕйрагӕй та уый ӕркодта идеологи дыууӕ дих фӕкӕнын. Иутӕ дзы архайдтой, цӕмӕй адӕм ӕмбарджын уой, цӕмӕй сын бартӕ бирӕ уа. Гъер иннӕ къорд куы райсӕм, уӕд та уым ӕндӕр хуызы фӕндагыл ацыдысты. Зӕгъӕм, ӕз ӕй схуыдтон проект «Храм». Мӕ йӕ мидис цӕй мидӕг и? Гъер рагӕй бафиппайдтой дзуары лӕгтӕ, афтӕ зӕгъӕм, цы адӕм равзарынц цыдӕр бынат, уымӕн дӕр ис физикон ӕгъдауӕй бамбарӕн. Ӕртӕккӕ йыл нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ Хъӕуы бынатмӕ адӕм райдайынц хӕссын алыхуызон хӕзнатӕ, материалон хӕзнатӕ, хӕлц. Ӕмӕ хъӕуи дзуарылӕгтӕ фӕфиппайдтой, цы афтӕ скӕнӕн и иу бынат, ӕмӕ уырдӕм адӕм хӕсдзысты, кӕмӕн цы йӕ бон у, уый. Ӕмӕ рӕстӕг куы рацыди, Уӕд уыцы дзуарылӕгтӕ чи сты, уыдон сӕ дӕлбар бакодтой уыцы бынаты алыварс чи уыцы адӕмы. Ома се ндӕвдад сыл апарахат кодтой. Стӕй уӕд рӕстӕг цыди мӕ храм фӕпарахатдӕр и, рауади дзы горӕт. Стӕй уӕд горӕт та райрӕзти паддзахады онг. Ӕмӕ ауый уыди ахӕм проект. Ер мӕнӕ ӕмбарадыл чи архайдта, уыдон та ӕрцардысты ныгуылӕнырдыгӕй. Сӕ хъӕу хуынди Невали Чори. Мӕнӕ ам картелӕй ӕвдисын, мӕнӕ ам Невали Чори. Кӕцыйы археологтӕ рабӕрӕг кодтой ахӕм хъуыддаг. Уым дзы ссардтой иу кувӕн дур, схонӕм ӕй афтӕ. Ӕмӕ анализ куы систой, уӕд дзы тугы фӕдтӕ. Тугы фӕдтӕ та куыд сбӕрӕг и, афтӕ адӕймаджы туг. Ӕмӕ бамбӕрстой, цы уым нывондгонд-иу ӕрхастой адӕмы Хуыцаумӕ, цӕмӕй скувой, уый тыххӕй. Фӕлӕ уыцы хъуыддаг сӕрибар уарзӕг адӕмы зӕрдӕмӕ нӕ фӕзыди, уый тыххӕй ма дзы уым иуырдыгӕй элитӕ уыди, иннӕрдыгӕй та сӕ ӕппӕты фылдӕр та иннӕ адӕм. Ӕмӕ уым ӕрцыди растад, кӕцы уыцы элитӕйы, ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕндтӕ афтӕ зӕгъынц, гӕнӕнимӕ сӕ кӕнут тӕргӕ акодтой, кӕнут сӕ ныццагътой. Ис ахӕм ахуыргонд, куыд Брозиус, кӕцы уыцы фарстайыл бакуыста ӕмӕ йӕ схуыдта фыццаг коммунистон ӕхсӕнад. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уым дӕр бирӕ нӕ афӕстиат сты, уый тыххӕй ма проект «Храм. Город. Паддзахад» уый парахат кодта, адӕм фылдӕр кодтой, стыхджын сты. Мӕ уӕд ныгуылӕнырдӕм аздысты, ногӕй та ӕвдисын. Мӕнӕ ам картӕйыл ис Турцийӕн йӕ ныгуылӕнырдыгӕй. Ӕртӕккӕ хуыйны Чаталгююк. Ма дзы сывзӕрди мӕнӕ ахӕм горӕт. Цӕмӕй бӕрӕг у ацы горӕт? Фыццаг уый, ӕмӕ куыд ӕй уынӕм, йер йӕ пъланмӕ гӕсгӕ, афтӕмӕй хӕдзӕрттӕ сты тынг ӕнгом, тынг ӕнгом, фӕлӕ сӕ сӕм нӕ уыди дуӕрттӕ. Цӕмӕй хӕдзармӕ бахауай, уый тыххӕй та хъуыди асин сӕвӕрынмӕ царӕй ныххизын. Ноджы ма дзы ис иу ахӕм фиппаинаг, цы нӕдӕр дзы храмтӕ уыди, ома аргъуан, нӕдӕр дзы элито хӕдзӕрттӕ уыди. Уый нысан кӕны, цы уыцы ӕхсӕнад чи у, Чатал-Гююк ӕхсӕнад, уыдонмӕ социалон стратификаци махӕй куыд ӕмбарӕм, ӕртӕккӕ ахӕм нӕ уыди. Фӕлӕ уыцы хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты ахуыргӕндтӕ, цы къухдариуӕг кодтой хистӕртӕ. Ома, уыди сӕм градаци иуӕй хистӕртӕ, иннӕмӕй кӕстӕртӕ. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг уыди, ӕмӕ уыцы ӕхсӕнады ӕмбарджын уыдысты се ппӕт дӕр. Сылгоймагӕн дзы уыди ахӕм бартӕ, куыд лӕгӕн. Фӕлӕ ӕвзарын кӕны ахӕм хъуыды, ӕмӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ махмӕ, ирон адӕммӕ, махмӕ сылгоймагӕн стыр кад и не хсӕнады. Махмӕ хистӕрӕн стыр кад и, уый дӕр нӕм ис. Мад уый нӕм кӕцӕй ӕрбацыди? Уый нӕм мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрбацыди уырдыгӕй. Ӕр мӕнӕ ацы чиныг куы райсӕм, ацы чиныг рауагътой дыууӕйӕ: Чочиты Алан ӕмӕ Анатолий Наглер. Хуыйны Нартиада да письменная история цивилизации. Ныр мӕнӕ ам кӕсӕм. Кизгӕ загъта, бунат ӕз иссардзынӕн, мӕ хӕццӕ рацо. Рацудан ма ме еу кесенамӕ ниххудта. Ӕнӕдуар уохӕнмӕ айдагъ ӕ сӕри къӕрӕзгӕ, къӕрӕзгӕ фегон кодта ма ниххизтӕй. Ӕз ба нур къӕбӕлти ниххезон, зӕгъгӕ, мӕмӕ асинӕ ӕруагъта, ма ниххизтӕн ӕз дӕр Кесенамӕ. Амӕй размӕ ӕз дзырдтон ӕртыккаг ӕмрӕнхъоны тыххӕй. Ӕмӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй ис ӕртӕ ӕмрӕнхъоны. Иу Царциаты, дыууӕ та Нарты кадджытӕ. Ӕмӕ сӕвзӕрын кӕны фарста, уый ӕнӕнхъӕлӕджы нӕу. Уый, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ нӕ фӕзындаид, ӕвӕццӕгӕн ын бындур и уыцы хъуыддаджы. Ерма мӕ сфӕнди зӕгъын, рагӕй фӕстӕмӕ дӕр Царциаты кой афтӕ зӕгъӕнимӕ тынг парахат нӕ уыди. Фылдӕр адӕм зыдтой Нарты кадджытӕ, фӕлӕ уӕддӕр адӕмы хсӕн ис ахӕм ныхас Царциаты диссӕгтӕ. Мӕ рдӕбон ын кӕй ӕвдыстон, ома Гёбекли Тепе, ӕр мӕнӕ цӕджындзтӕм куы ркӕсӕм, уӕд уыцы цӕджындзтӕ кӕмдӕр авд тонӕй фӕндзай тоны ахӕм уӕзцыни. Мод ӕвзарын кӕны та фарста, ӕмӕ сӕ уырдӕм куыд ӕрбахӕццӕ кодтой, кӕд ма сӕм фос нӕ уыди, фӕндӕгтӕ нӕ уыди, уыцы хъӕдты хсӕн сӕ уыдон куыд ӕрбаластаиккой. Стӕй зӕхх сыл куы ныккалдтой, уӕд уыцы зӕхх та цӕй мидӕг хастой, утӕппӕт йӕ гуырахст чи у, уый тынг дынджыр у. Ӕмӕ йын уым цасфӕнды адӕм куы рымбырд кодтаис, уӕддӕр уый сӕ бахъуыдаид, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зонын, цал сӕдӕ азы цӕмӕй уый бахгӕной. Фӕлӕ ма ноджы иу ахӕм диссаг и. Ацы блок чи у, уый арӕзт ӕрцыди кӕмдӕр 5-6 мин азы размӕ. Ацы блок у дурӕй раст лыг, мӕнӕ уынутӕй адӕймаг дзы лӕууы, ома цӕйас у, уый уӕ цӕстӕй уынут. Ерунджан йӕ уӕз. Йӕ уӕз та у 1200 тонны. Мӕ ахӕм блоктӕй арӕзт у аргъуан. Юпитеры аргъуан Бальбекы. Ома йӕ фундамент у арӕзт ахӕм блоктӕй. Йӕ сӕрмӕ та йын Рим, римӕгтӕ сарӕзтой уыцы Юпитеры аргъуан. Ӕмӕ 6000 азы размӕ куыд хастой, куыд ластой уыцы блоктӕ, стӕй сӕ цӕмӕй лыг кодтой. Мӕ ис ахӕм хъуыды, цы Царциаты дзуарылӕгтӕм уыди ӕуцы зонындзинӕдтӕ, ӕуц технологитӕ. Наукӕйы сӕ зонынц куыд технология левитаци, дур фӕлмӕн кӕныны технологи ӕмӕ хӕуируаджы сӕ ис версия, цы хӕуируаджы сӕ хӕццӕ кодтой сӕ бынатмӕ. Ӕрмӕнӕг Гёбекли Тепе куыд бамбӕрстой зӕххӕй, уый та ӕндӕр технологи. Технологи, кӕцы бар дӕтты расидын зилгӕ дымгӕ. Ну, торнадо. Ӕмӕ уый руаджы зӕхх иу ранӕй иннӕ ранмӕ куыддӕрты бахӕццӕ кодтой. Уыдон сты Царциаты диссӕгтӕ. Ирон адӕммӕ баззади ныхас, мӕнӕ левитацийы тыххӕй куы зӕгъӕм, хӕдхонгӕ дур. Мӕ нырыонг ничи мбары, уый цы нысан кӕны, уый. Фӕлӕ уыцы мадзалы руаджы нӕхи хӕхты дӕр ис ахӕм арӕзтад, уыцы дуртӕ, кӕцы ласынц ӕртӕ, цыппар, фондзмӕ, афтӕ дарддӕр тоны. Фӕлӕ диссаг уый у, ӕмӕ сӕ уӕлӕмӕ чи систа, кӕд ӕмӕ ахӕм фӕрӕзтӕ сӕм нӕ уыди, уыдон сисой. Уый та дын Царциаты диссӕгтӕ. Ерма, куы зӕгъӕм, ӕмӕ Кавказмӕ та кӕцӕй ӕрбафтыдысты. Хъуыддаг уый мидӕгимӕ, мӕнӕ кӕй кой кодтон, Кавказ, йе стӕс фырты, уыдон алырдӕм ацыдысты Гастунӕй, иутӕ дзы ныгуылӕнырдӕм, ӕмӕ ныгуылӕны зӕххастӕу денджызмӕ куы ркӕсӕм, уӕд уым бирӕ мегалитон объекттӕ. Мегалитон объекттӕ ис Тибеты дӕр, Китайы, ис Египеты дӕр, ис Астӕуккаг Америкӕйы. Ӕмӕ мӕнмӕ сӕвзӕрди ахӕм верси, цы уыцы минӕвӕрттӕ чи сты. Уыдон цыдысты ӕмӕ кӕдӕм-иу ӕрбацыдысты, уым-иу аккультураци скодтой бынӕттон зынӕмтты ӕмӕ сын-иу ӕмӕ сын-иу бацамыдтой сӕ технологитӕ, фосдарын, зӕххы куыст ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ер фыццаг фӕлтӕр, фыццаг фӕлтӕр чи рацыди ӕврдыгӕй сӕ бынатӕй, уыдон ӕрбацыдысты, иу хай дзы ӕрбацыди Кавказмӕ. Мӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ иутӕ дзы цыдысты Сау денджызы былтыл, иннӕтӕ Астӕуккаг Кавказмӕ. Сау денджызы былты чи цыди, уыдон ӕрбацыдысты ӕртӕккӕ цӕугӕдон Кубань кӕм и, ӕмӕ ахӕм сӕвзӕрди цивилизаци ӕмӕ уыцы цивилизаци та стӕй дыккаг фӕлтӕр, дыккаг уылӕн, уый афтӕ растдӕр уыди зӕгъӕн, Уыцы Царциатӕй дыккаг уылӕн куы рацыди, уӕд Майкопы цивилизаци. Ӕр ныгуылӕн, цӕгат-ныгуылӕн Кавказӕй та иу хай ацыдысты Хъырымы рдӕм. Археологион археологи амоны археологтӕ хонынц Кеми-Обинская археологическая культура. Ӕмӕ уыцы дзуары лӕгтӕ чи сты, уыдон сӕ идеологи райдыдтой тауын индоевропейаг знӕмтты хсӕн. Уыдон сабыргай-сабыргай индоевропейӕгтӕ хуымӕтӕг зӕхкуыстӕй рахызтысты фосдарыны хъуыддагмӕ. Фӕлӕ ам ӕртӕккӕ нӕ иу Иу хъуыддагыл ныхас кӕнын хъӕуы, цавӕр идеологи сын уыди. Ер Ефраты былтыл чи цард ӕмӕ ахӕм объекттӕ чи арӕзта, уыдон дунеон космикон энергиимӕ тынг хорз зонгӕ кӕй уыдысты, уый бӕрӕг у. Ӕмӕ зыдтой, зӕххы бынӕй цы энерги цӕуы, космосӕй цы энерги цӕуы. Ӕмӕ хорз ӕмбӕрстой, цы Уыцы ӕмткӕй райсгӕйӕ, дунейы ӕмткӕй райсгӕйӕ ис иу энерги. Ӕмӕ уыдонӕй ӕмбӕрстой, цы уыцы иу энерги, ӕви у мах ӕртӕккӕ Хуыцау кӕй хонӕм, уый. Ома монотеизм сӕм уыди. Фӕлӕ йӕ Хъырыммӕ куы ӕрбацыдысты, мӕ куы федтой фосдарӕг адӕмимӕ, куы базонгӕ сты, уӕд ӕй бамбӕрстой, цы адон фосдарӕг адӕмы иумӕ ӕрӕмбырд кӕнӕн нӕй. Уыдон хицӕн зынӕмттӕ, хицӕн фосдарӕг хицӕн зынӕмттӕ иумиаг паддзахад никуы скӕндзысты, ничи сӕ ӕрӕмбырд кӕндзӕн, ӕрмӕстдӕр иу истори зонынц, афтӕ сӕ иу фӕзынди сӕм иу лидер, кӕцы сӕ иу ӕрӕмбырд кодта. Фӕлӕ та-иу куыддӕр лидер амарди, афтӕ та-иу ныххӕлиу сты. Ӕмӕ уый тыххӕй уыдонӕн монотеизм сыл куыддӕр сӕ, сӕ царды уагмӕ гӕсгӕ нӕ уыди. Ӕмӕ уӕд бавдӕлдысты мӕ Царциаты дзуарылӕгтӕ Фосдарӕг адӕмӕн скодтой сӕхицӕн ӕндӕр идеологи – политеизм. Уый тыххӕй ма ноджы ма афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ ома цы хуынди, ну растдӕр уыдзӕн зӕгъӕн, цы хуынди уыцы идеологи. Куыдӕй ма йӕ дзырдтон, афтӕмӕй фосдарӕг адӕммӕ уыди патриархат, сӕ пантеон чи у, та уыдысты нӕлхуыцӕуттӕ. Ӕмӕ иугӕр пантеон ӕмӕ нӕлхуыцӕуттӕ, ома арвыл чи бады, уыдон, арвы уым чи ис, уыдон. Ӕмӕ уый тыххӕй хуынд ӕрцыди арион идеологи кӕнӕ арион дин. Эрӕй куыд зонӕм, афтӕмӕй эр фонетикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ эр ивы л-ӕй, ома арион кӕнӕ аланон идеологи. Мӕ хаусы идеологи фыццаг фӕзынгӕ уыди индоевропейаг знӕмтӕм. Уый ӕрцыди кӕмдӕр иу 5000 азы размӕ афтӕ. Стӕй уӕд индоевропейӕгтӕ хӕлиу кӕнын райдыдтой, чи хуссарырдӕм, чи скӕсӕнырдӕм, чи ныгуылӕнырдӕм. Ӕмӕ уыцы идеологи сфидар кодтой Евразийы быдыры ӕмӕ сӕ уый тыххӕй хуыдтой ариӕгтӕ, кӕннод та аллонтӕ. Стӕй уӕд ӕмӕ зӕгъын хъӕуы, цы взагыл дзырдтой, цы взагыл дзырдтой Царциатӕ. Царциатӕн сӕхицӕн уыди взаг. Уыцы ӕвзагӕй ӕртӕккӕ ирон ӕвзаджы бирӕ ныхӕстӕ баззади. Фӕлӕ кӕмдӕр 1000 азы размӕ ивын райдыдта ирайнаг ӕвзагыл. Ирайнаг ӕвзагмӕ та хизын райдыдтой, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, сылгоймӕгты руаджы. Уый тыххӕй ма Ӕриу быдыры ӕрцыди тох, ӕмӕ-иу Эдмӕ фосдарӕг адӕммӕ уыди гъдау, цӕгъдгӕ кодтой ныхмӕлӕуӕджы лӕгты-иу ныццагътой, бындзагъд кодтой, сылгоймӕгтӕм ӕвналгӕ ничи кодта. Ма сылгоймӕгтӕ-иу ӕнӕ лӕгтӕй куы баззадысты, уӕд-иу хӕхтырдӕм сӕхи байстой. Ӕмӕ афтӕмӕй сабыргай-сабыргай ӕмӕ ӕвзаг дӕр ивын райдыдта. Ерӕй мах дӕр ӕй тыххӕй хонӕм мады взаг, мадӕлон ӕвзаг. Стӕй, ер зӕгъӕм, мӕнӕ ног чындз, ну, сылгоймаг йӕ фыды хӕдзармӕ Иуӕй-иу хатт куы фӕцӕуы, уӕд ӕй фӕзӕгъынц, йӕ цӕгатмӕ ацыди. Ӕмӕ йӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй цӕгат ма ноджы нысан кӕны север уырыссагау. Мӕ иугӕр индоевропейаг зынӕмттӕ ӕрбацыдысты цӕгатырдыгӕй, уӕд уый дӕр ӕуыл дзурӕг у. Афтӕмӕй фӕзынди нӕ ирон адӕм. Уый мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Ӕр цы статьятӕ ныффыстон, уым та ис бӕлвырддзинӕдтӕ. Искӕй куы фӕнда семӕ базонгӕ уа, уӕд табуафсин. Мыхуыргонд ӕрцыдысты проза-руйыл ӕмӕ Абхазы академийы Абхазы академи нӕ, фӕлӕ Абхазы Канделакийы сайтыл уым дӕр сты. Ӕмӕ адӕймаг йӕ бон у базонгӕ уа уыцы куыстытимӕ. Все.